Buenas tardes, mi nombre es Olver Alexis Álvarez Alzate, soy estudiante de 10.º grado, vivo en la vereda Chaparral y estudio en la institución educativa rural Chaparral. La problemática que voy a abarcar en este video es cómo ha cambiado nuestra vereda Chaparral a lo largo de los tiempos, encaminándose a ser un sector urbano y dejar de ser un sector rural. Esta vereda, cuando vivían nuestros antepasados, nuestros ancestros, nuestros abuelitos, todo lo que hoy en día apreciamos como parcelaciones, lotes, edificaciones nuevas, eran lugares en los cuales se sembraba papa, tomate, mucho tipo de alimentos para el abastecimiento humano. La problemática que se nota es que básicamente todo lo que esto antes eran zonas verdes, incluso bosques, paisajes, ahora son simples lotes, parcelaciones, básicamente en las cuales las personas más ricas van a llegar a invertir. Lo que básicamente poco a poco está acabando con nuestro municipio. En base a esto fue que yo hice el cuento El precio de mi ambición. En El precio de mi ambición hablo un poco de un hombre que recuerda su infancia en una zona verde muy bonita y que cuando estudiaba se empezaron a ver el tema de las parcelaciones y su vereda se encaminaba a ser un sector urbano. En la institución de él poco se le hablaba de eso, poco o nada. Básicamente a causa de esto, cuando él creció, por causa de su ambición, empezó a lotear todas las bosques de su municipio y posteriormente terminó por acabar con todas las zonas verdes hasta llegar al punto en el que se hizo millonario. Esto, pero a costa de acabar con muchas zonas verdes. Esto, en conjunto con la contaminación, terminó por acabar con su territorio y ya básicamente la comida empezó a escasear y el mundo estaba llegando a su fin. Él, como no tenía por qué preocuparse, se abasteció de mucha comida, la cual simplemente se echó a malograr, se echó a perder. Entonces la única estrategia que le quedaron fueron las comidas enlatadas. Pero esta llegó el punto en el que se acabaron también. Y de hecho la historia él nos la narra con sus últimos alientos de vida, a modo de reflexión de lo que había hecho en su vida y de cómo había acabado con todo su sector rural a causa de su ambición y querer a cada momento más y más dinero. Es por esto que el cuento lleva como título El precio de mi ambición, por lo que lo llevó. Ahora también les voy a hablar de por qué quise también escoger el cuento y cuál fue la inspiración mía. El cuento lo escogí porque, a diferencia de las otras categorías en las que se podría participar, el cuento nos permite sumergirnos en una experiencia más agradable, además de que nos permite abarcar muchos más temas que los que nos podría permitir abarcar una fotografía o un dibujo. Ahora, la inspiración de mi cuento fue de hecho mi propia experiencia de vida y mis propias expectativas en la vida, puesto a que lo que son lotes, parcelaciones siempre me han llamado mucho la atención y me han parecido una manera muy atractiva de adquirir dinero. De hecho, en su momento he pensado en llegar a trabajar en esto en un futuro. Aunque también reflexionando, no sería lo correcto acabar con las hermosas zonas verdes que cuenta nuestro municipio tan solo por ser ambicioso. Siempre se puede buscar una estrategia para conservar estas zonas y conservar un poco más de tiempo nuestro planeta. Una de las estrategias que veo es crear un zoológico ecológico. Con esto finalizo.